kan ad d-rnuɣ, xas akken ur ssineɣ ara ad hedreɣ taqbaylit mliḥ mliḥ, mais maɛlic ad sxelḍeɣ kan. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan un petit détail pour ayen i d-tennam akken tout à l'heure, les accessoires n ccḍeḥ n teqbaylit. Nekkni ɣur-neɣ, s yis i s-bdiɣ lecḍeḥ, s yis i nessen lecḍeḥ, qqaren-as rruba. Tameṭṭut taqrurt, zik ma d-truḥ ad d-tas ad tecḍeḥ, jida-s neɣ yemma-s ad s-tini ur tceṭṭḥeḍ ara ḥaca ma tersiḍ rruba-nni. Donc c'est un petit, genre, c'est une petite jupe, c'est cher. Ur ẓriɣ ara est-ce que llant akk dans les régions, mais nekkni ɣur-neɣ deg Uɛrur, taddart n Tirmitin, lǧiha-nni n Draɛ Ben Xedda, Tizi Wezzu. Leǧwayeh n Ɛẓazga, yukelli dinna. C'est un accessoire, iteddu ig la robe kabyle. Tersiḍ la robe kabyle, neɣ tersiḍ lḥaǧa normale, ad terseḍ rruba-nni, ad ternuḍ tafulart, ad terseḍ ad tceḍḥeḍ. Donc tiqcicin, même si xas ur ssinent di lbal-nsent, ur ssinent ara ad ceḍḥent, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Même si ur ssinent, ad ssinent di lbal-nsent, ur ssinent ara ad ceḍḥent, mais c'est un accessoire i yettɛawanen taqcict bac ad tecḍeḥ, bac ad iḥerrek. Et c'est avec ça, yettekkes-as même leḥya-nni, tugdi-nni, bac ad ceḍḥent. Alors la prochaine fois, nekkini nniɣ-as, ma ad ruḥeɣ ɣer tmurt, ad ruḥeɣ ɣer yemma ɛzizen, c'est ma grand-mère, tgardi akk tidak-agi, lfuḍa-agi, i tin tmeqqren, i tin iṭuṭḥen, i tin tamecṭuḥt, taqrurt taṭuṭaḥt. Trois formes, ad d-awiɣ yiwen ɣer dagi, bac anda ma yella les événements akka, ad t-id-awiɣ comme un exemple ad iban. Tanemmirt-inem, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef témoignage-agi. Wufan lukan kul la région ad d-tenṭeq ass-agi, atan tura gma-tneɣ Ɛmiruc acu yebɣa ad d-yernu. Bon, nekk bɣiɣ ad d-hedreɣ, zeɛma la région, généralement, c'est la même chose, donc, ɣef l'évolution, amek i tedda la danse. Dans le temps, en général, deg la Kabylie akkit, les instruments i nessexdam, ssexdamen lɣiḍa, abendayer d ṭṭbel, deg urar n taddart. Donc, deg unnar ameqqran à l'extérieur, wi yeẓran akkit la colline oubliée, c'est bien illustré, tessefhem-t-id mliḥ. Umbeɛd, syin akkin ad teẓreḍ urar n lxalat xedment-tt deg winat, deg ufrag, deg rrif n Bumnar, tesɛiḍ akka sin tlata deg lḥara, dinna i ceṭḥent tulawin xedment urar-nsent. Mi mbeɛd yedda lweqt, mi neqqar akka tura les artistes, les musiciens, zik ulac mandole, la guitare, derbuka, ami, ur ẓriɣ ara exactement, je suis pas un historien, mais bɣiɣ ad d-iniɣ kan belli deg Lezzayer, aṭas n Leqbayel i iruḥen ar Lezzayer, uɣalen-d, wwin-d yid-sen la tradition-agi-nni, l'orchestre-agi musical, mbeɛd taqaɛet, puis jusqu'à présent, llan kra les villages xeddmen akkagi urar-agi mixte, am nekkni daɣen akka deg taddart-nneɣ mixte i t-nxeddem. C'est-à-dire taqaɛet d yiwet, ad teqqim akka les artistes, la famille Kesli, d isla seqqnen akka lḥenni, mbeɛd tama n yergazen, tama n lxalat, mais la piste akken i kif kif. Mais tagini, les instruments-agi zik ur tt-nesɛi ara deg la Kabylie. Lḥaǧa i d-yewwḍen. Mbeɛd ad yennulfa-d un disc jockey, voilà.